Magandang hapon po. Andito po kami sa Pampanga. Saan malaking palaisdaan ng mga tilapia. Ayan o. Ayan o, makikita nyo. Oh, makalaki. Pakain ng tilapia. Dito, kita mo. Sobrang lawak ng tilapia. Ayan o. Ayan o. Nandun sila Raulo. Sama sa mami. Ayan o. Layo-layo eh. Hulihan ng tilapia. Malaking pispat na ito tilapia. May ganito ko lang kalaki, mayamang ka eh. Pero madami ng tilapiaan dito. Tingnan mo ha. Ang sino makakuha marami, may premyo ha. Isang kiss na red horse. Oh, yan. Kailangan hulihin mo na maigi ha. Yan po. Tingnan natin kasingko kung makahuli ba ito si Pugi. Kasi sabi niya magaling daw siya mamingwit. Tingnan natin. Abangan. Tingnan natin sino matyaga. Ito gamitin mo, maganda. Palagyan natin ng meron na. Dito ba? Oh. Sabon. Oh. Yan. Oh. May laman na. Oh, yan. Yan. Pakita mo sa akin ha, kung makahuli ka ba talaga. Para may isang red horse na yan. Kailangan siguraduhin mo ha. Kasi baka ulo ng kabayo yung makuha mo. Pag ulo ng kabayo, yari tayo. Hindi ka makain. Kailan isda ang gusto ko, hindi ulo ng kabayo. Okay. O, tingnan natin mga kasingko. Kung makahuli ba talaga siya. Kasi sabi niya, ano daw? Ayun, yan po. Wala pa po. Wala pa po. O, yan po. Ginawang merienda lang ata yung bulate. Ayan na. Kaya pagtagaan lang natin yan. Wala nang laman. Patuloy natin kung makakuha ba talaga. Doon natin malalaman kung ano ba talaga. Ayan, ayan po. Ayan po, ayan po. Ipahila muna. Wala pa, wala pa, wala pa. Ginawang merienda eh. Ginawang snack lang yun. Ayan, ayan, ayan. Ano po? Wala pa rin, wala pa rin. Nako, wala. May sabunuhan din na. Oh? Meron. Ayan na. Patuloy. Patuloy kung makakuha ba talaga. Ayan na, ayan na, ayan na. Tsagahan lang talaga pamingwit. Tingnan natin, abangan natin. Ayan. Yung sinupugi ha, red horse yan. Naku, inubos lang eh. Wala na, paano kakainin yan eh. O yan. Wala na laman, lagyan natin. Para yan sa isang kahang red horse. Wala, ayusin mo. Kailangan makahuli ka. Yan po, yan po. Huwag mo kasi murahin kasi natakot sila pag minumura. Bawal pala wag mo. Bawal pala. Yan na po. Tingnan natin yung isda. Yan na. Bawal pala. Wala nang laman, Diyos mio. Ano? Ano, oh? Lugi yung pustahan natin ito. Kailangan ayusin mo talaga ha. Wala pa. Diyos ko, ginawang merienda lang.
Busog natin tilapia. Talino naman ang tilapia. Oh. Wala talaga eh. Ayan. Ayan. Wala na ata laman. Yun. Ayun. Ito na. Nakahuli rin. Nakahuli rin. Ulo na ng red horse yan. Ayan, nakahuli na. Nakahuli si Pogi. Ayun, nanalo yung postahan. Pero ayun lang. Kaya daw malaki hindi naman na makain eh. Oh, yan na tinanggalan ni Misma. Ayan na. Makailan ka na ba? Ayan na. Diyos ko. Nakadalawang maliit. Ayan na po. Sana makadalawa na kami ni Pogi. Ayan na. Ayan na po. Baka tsambala kasi yung una mo eh. Oh. Misma. Kuya mas. Ay. Si. Oh. Naku, busog na ata eh. Naku, wala naglaman. Wala makabala. Diyos mio. May kubo sila dito. Oh. Maliit lang. Ayan. Dito tanaw na tanaw mo. Pispan din dito. Laki. Laki oh. Ayun. Ayun na po sila. Oh, namingwit. Ayun oh. Ayun. Ayun na po sila. Ayan. Luwang ko. Tapos may swimming pool dito. Ayan, mas Pogi. Naliligo. Swimming pool. Walang laman. Sarahan. Walang laman. Oh, may bisita. Kanin. ¿Qué pasa? Oh, nakahuli. Nakahuli si Misma. Ayan. Misma, ay. Oh. Oh, nakahuli si Misma. Oh. Ayan po, huli ni Misma. Oh, galing-galing ni Misma. Lakas-lakas ng tili. Oh, Unimas. Sipag ni Misma eh. Oh, di ba? Akala ko malaki na ko. Akala ko sobrang laki eh. Diyos ko, kawawa naman yan. Wala pang mga buto. Di pa marunong pumasok sa school. Misma, kupunin mas. This space ha. Sumabit pa nga na isda doon sa taas. Oh, aba? Yan. Yan. Ayan si Misma. Patuloy si Misma. Tapos nakahuli. Oh, yan. Ah, tingnan si Misma. Nakahuli. Tuwang-tuwa nakahuli. Tuwang-tuwa nakahuli. Oh. Yan. Ayan. Ayan na po. Ayan si Misma. Tuwang-tuwa ka na nakahuli. Akala mo sobrang laki. Diyos ko po. Di pa marunong lumangoy. Yung nahuli niya. Oh, tsaga-tsaga ni Misma na mingwit. Oh, oh di ba? Gusto ko yun. Marami din namingwit dito. May mga bago na dumating. Ayun o. Namingwit. Yan o. Malaki kasi yung fish pan dito. Yan o. Ano pa si Misma? Misma! What's up, pescado? Doy? Kargar? Oh. Walang karga eh.
Sana makahuli uli. Wala na. Misma, kaya today. Kaya today. Kaya este. Inom mo este? Husano. Husano? Oh, yan. Napapain na si Misma. Ayaw umawak. Natakot. Natakot. Sige. Sige. Oh, sige. Pescado pamor. Pescado pamor. Oh. Yo pesco una vez que yo echaré después pescado, míralo aquí. Sí, tiene. Pescado pamor. Pescar pamor. Hey. No va a matar nada. ¿Por qué mata? Sí. Oh. Kanta-kanta pa si Misma. Ganado mo yung lingwet. Oh. Ya está. No hay nada. ¿Eh? Mima sabe. Ella sabe enseñar. Pero no toca. Oh. Oh. Kalaki. Punta kayo dito, pwede kayo magpaihaw. Magpapreto ng tilapia. Fresh na tilapia. Napakadami tilapia dito. Dito, marami nga namimingwit. Oh. Yan, namimingwit sila. Amot dun. Ganda, oh. Diba? Pero malayo. Yan, oh. Dito yung maraming suso na kinukuha ni Misma. Yan, oh. Kasuso-suso dyan. Yan, oh. Ayan. Diba? Tuwang-tuwas siya may nakitang suso eh. Oh, dami ibon. Manguha ng ano, fingerlings sa tilapia. Ayan, oh. Yan. Oh, yan, suso. Kuhol. Yan, kuhol, oh. Kuhol, Misma, oh. Misma, mas ay, oh. Oh, yan, namulat to si Misma nagkuhol. Ay, mas, oh. Ay, oh. Oh. Este grande, oh. Grande. Sí. Bien, ¿eh? Mas hay, oh, mucho. Patile. ¿Qué pasa? Huevo de este. ¿Huevo? ¿Plástico? No es plástico. Oh. Sí. Oh. Mamá, mira ese suso tan grande. ¿Qué coe? Mira, atrás, sí. Grande suso. Suso grande. Oh, grande suso. Mañana tengo mi pan bota. Oh. Sí, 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 sí. Mañana tengo mi pan. Sí. Ahí. ¿Dónde? Aquí, oh, mira. Oh. Sí, Oh grande. my God. Sí, grande. Aquí mucho Grande. suso. Mira. Grande, ¿ah? Grande suso. De hecho, ahí, parte grande. Oh. Yan. Oh. Oh, ¿ah? Sí, gratis. Sí. Adios, bye-bye. Panoorin nyo naman.